أطلقت الدفاعات المدنية في المحافظة الشرقية صفارات الإنذار. يرجى اتباع ما يلي: نتعرض حاليا لهجوم صاروخي من طراز سكود من قبل القوات العراقية بأوامر من قوات معادية، لذا ينصح المدنيون بالاختماء فورا والاستعداد للهجوم. إذا كان لديكم راديو يعمل بالبطارية في ملاجئكم فاستمعوا إلى موجتي 91.4 أو 11.4 FM للبقاء على اطلاع بآخر الأخبار والمعلومات. Civil Defence in the Eastern Province has sounded the danger alarm siren. Please proceed as followed. We are currently experiencing an ongoing attack by a Scud missile from Iraqi forces as ordered by enemies, for which civilians are advised to take shelter and brace for impact immediately. If you have a battery-powered radio in your shelter, stay tuned to 91.4 or 11.4 FM to remain up to date with the latest news and information.